guys, so jadi di video kali ini aku bakalan nunjukin ke kalian cara membuat slime tanpa lem, gum, slime activator, habis itu borax, insto, dan lain-lain. Jadi yang kalian butuhkan adalah pewarna atau pasta, air secukupnya, wadah apa aja, pengaduk, dan juga alat takar. Di sini buat nakarinya dan di sini buat ngaduk. Kalau nggak pakai alat takar juga nggak apa-apa ya, yang penting pengaduk. Dan bahan terpentingnya adalah ting. Nah, ini bahan terpenting itu tepung kanji. Ingat, tepung kanji bukan tepung biasa. Ini tepung kanji dan ini tepung biasa. Bukan tepung biasa, tapi tepung kanji. Oke? So just let's get started. So jadi yang pertama kalian siapin wadah. Tuh kalian masukkan tepung kanji. Ingat ya, tepung kanji. Dan maaf kalau misalnya kayak ada suara geledek-geledek gitu, karena ini habis hujan. Bagus selesai aja hujan. Nah, ya kan, aku pakai satu atau dua mungkin, dua takaran. Ini aku nggak tahu sih sebagai ini satu ini tuh berapa, aku nggak tahu. Okay, so next kalian tambahin pewarna atau pasta. Sebenarnya aku anjurin sih kalian nambahinnya di yang ini, pas step yang ini, karena ya gitu. Langsung kita tambahin. Untuk penambahannya kira-kira aja, ini pakai pasta durian. Aduh, ini sampai ke tangan-tangan ya tuh. Dan ini kita aduk ya. Dia pasti kayak gini. Wanginya. Kalian suka durian nggak? Aku tuh suka banget sih sama durian. Bagi yang suka durian sih kayaknya ini enak deh. Tapi itu bagi yang nggak suka baunya ya. Ini apa? Wanginya itu guys, kayaknya mana kuning dah, nggak tahu sih kuning atau oranye. Itu kayak udah agak sedikit ada warnanya. Aku sih kasih pewarnanya pas di step yang ini, tapi kalau kalian nggak mau kasih warnanya pas di step yang ini nggak apa-apa ya, itu mah suka-suka kalian aja. Nggak pakai pewarna juga bisa, cuman aku lebih ingin ada warnanya biar lebih bagus. Udah lanjut, masih pakai takaran yang sama. Kalian kasih airnya kira-kira aja. Aku kasih satu ini ya, satu full takaran. Langsung kita aduk. Wah, warnanya bagus, aku suka. Dan ya, dia masih keras. Saya kasih lagi. Aku pakai takaran yang sama, maksudnya ini ya, itu ininya masih pakai yang sama. Aku nggak pakai yang baru karena ya pakai yang ini aja lah, apa-apa. Oke, so ini masih keras, masih belum jadi slime. Kita tambahin. Aku takutnya kebanyakan, jadi aku tambahnya sedikit-sedikit. Tapi kalau kalian ngasih airnya kebanyakan, kalian bisa kasih tepung kanjinya lagi ya. Ingat ya, tepung kanji bukan tepung biasa. Warnanya cantik. Kalau di sini tuh kayak lebih kuning ya, lebih kuning daripada yang ada di kamera. Yang di kamera itu kurang kuning ya, aslinya lebih kuning. Tapi kuningnya itu kuning bagus, bukan
kuning 741. Bagi kalian yang tidak tahu kuning 741, tebak aja ya, tapi kalian pasti tahu lah 741. Oke, ini udah kayak mirip slime gitu slime-nya. Nah, ini udah jadi slime. Karena ini karena ini masih lengket tuh, si lengket, dan ya gini, ini masih lengket, jadi aku mau tambahin tepung kanjinya lagi sedikit aja, ya. Udah segitu aja, dikit banget. Ini kalau banyak-banyak juga nggak bagus, nanti malah jadi keras lagi. Kita aduk sampai merata ya. Ini dia sudah jadi. Nah, ini udah jadi ya. Ini emang gak begitu mirip banget sama slime yang asli, cuman yang nggak apa-apa, lumayan kan, biar nggak usah pakai lem. Dia juga emang gak serinci, tapi lumayan sih dimainin. Dan dia juga sticky, tapi ya nggak apa-apa. Kalau kalian main gini sih nggak begitu sticky banget, cuman kalau kalian angkat itu sticky tuh. Ya udah ya. So yeah, thank you so much for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. So see you on the next video. Bye bye. Bagus banget slime-nya.